RVA Zomi Tedim Service a za a ngai nu le pa, u le naute aw, tuni innkuan nuntak zia cih thulupi nuai-ah Sia John Kap i gelh ahi, tate in nu le pate itna telkhial thei cih thu hong hawmsawn ning. Ta dinmunah i um laitakin nu le pate hong itna kitelkhial baih mahmah a, nu le pa tungah kikhasia baih mahmah hi. Hong it luatna uh i telna in hong nehnosakin hong khasiasak baih ahi hi. Khangno i hih laitakin innkuan sung haksatnate kithei khin het lo hi. Nu le pate kiangah sum i deih zahzah i nget laitakin nu le pate in leiba a hauh mahmah laitak khawng uh na hi thei gige hi. A tate uh nikten puansilh hoih pen mah hong silhsak nop uh hangin leiba tam lua ahih manin hong guan ngam lo uh hi. Leiba zong dim zo ngap lo, a tate uh puan hoih pipi silhsak a kicih khak ding a maizum hun nangawn uh om thei hi. Innkuan sung haksatna khempeuh nu le pate in thuak khinkhian uh a, tate hong theisak ngam lo uh hi. Tua bangin innkuan sung haksatnate theikha lo na hih manin nang deihzah sum hong piak zawh loh uh ciangin khasia pah kei in. Nang ngetzah hong piak zawh kei uh leh zong kikhasiasakin khitui luang pah se kei in. Kitom gawp hang gawpsa in inn panin na taikhiat ciangin na nungah na nu le pa in bangzah takin a lungsim uh na ahi hiam cih phawk in. Nu le pa in khua-ul khuasa kai-in a thalawhsa uh sum le pai khempeuh nangmah hong khualna uh hi a, nang a dingin na khat bek itsik lo uh hi. Neih le lam kicing hi peuhmah leh mi a sangin a hoihzaw tham hong guan nuam uh hi cih phawk gige inla, mi nek sangin zong a limzaw hong nesak nuam uh hi cih mangngilh ngei kei in. Sum om nai kei hong cih uh ciangin zong um pah lel in. Na lawm na gualte lakah puan hoih lo penpen na silh ciangin nang sangin na nu le pa in na sa zaw hi. Nikten puansilh nong guat loh uh hong it kei lua uh teh ci ngei kei in. Tua bang na cih khak leh na nu le na pa lungtang siktul tawh a sunliam niloh na suak ding hi. Khat veivei ciangin sum om gige napi hong pia nuam lo uh hi na cih hun zong om kha thei ding hi. Innkuan khat sungah sum zek nading tampi tak om den hi. Sum neih khempeuh nang deih pen lei nadingin kizang leh a kicin hun zong om kha mah ding hi. Ahi hangin na nek na dawn ding zong kisam a, na sangsap ding zong kisam hi. Inn le lo neih zawh nadingin sum le pai cil mahmah a kul hun zong om thei hi. Um gegu napi hong kipiak loh ciangin zong nang hong kikhualna mah hi veve hi. Nang deihteng hong piak lohna uh pen na nu le na pa in nang hong it luatna uh hizaw hi cih telsiam tawntung hi. Khat veivei ciangin na utna khempeuh ah hong paisak loin hong kihelsak lo kha thei ding uh hi. Tua bang hun ciangin tate in nu le pa itna telkhial thei hi. Nang ut bangin hong zan kha le uh, zu le sa kham theih guih theih tawh na kidiah pah ding a, AIDS natna vei-in na khansih lel ding hi. Tua bangin hong khahzau loh nangawn uh a sia mahmah khangno tampi mah i um lai veve hi. Zo ngeina zangin nu le pate in numei peuhmah nitak vak ding hong khamcip nangawn i zawlgai zo lai veve hi. Leitung thute ah suakta semsem, kikhahzau semsem leng mawhna le minsiatna, mindaina tam semsem hi. Ahi hangin Pasian thu ah suakta semsem leng gamtat hoih semsemin kiminpha semsem hi. Tua ahih manin na nu le na pa in na ut bangbangin hong zan kha het lohna uh pen nangmah hong itna uh hizaw hi cih phawk gige ni. I nu le i pa khasiasak peuhmah loin a it tawntung tanu tapate i hih zawh nadingin i biak Topa Pasian in thupha hong pia kim ciat ta hen. Lungdam.